Selamat datang di channel kami, Kicau Pleman Nusantara. Kali ini kita akan membahas salah satu jenis burung kicauan yang begitu menarik, yaitu burung pleci aure. Dikenal dengan suaranya yang merdu dan karakteristik yang unik, pleci aure semakin digemari oleh pecinta burung. Simak video ini sampai selesai untuk mengetahui lebih banyak tentang keistimewaan, cara perawatan, dan tips agar burung ini selalu dalam kondisi prima. Pleci auriventer Zoosterops palpebrosus auriventer. Ciri khas, memiliki cincin mata putih yang tebal. Tubuh bagian atas berwarna hijau zaitun dengan perut kuning cerah. Bagian dada berwarna abu-abu terang. Asal banyak ditemukan di Asia Tenggara, seperti Malaysia, Sumatera, dan Kalimantan. Ukuran sekitar 10 cm. Suara khas dengan siulan melengking dan nada yang tinggi. Pleci aure Zoosterops palpebrosus auriventer juga dikenal sebagai pleci kuning. Memang dapat dilombakan dalam berbagai kontes burung kicauan. Meskipun burung pleci yang paling sering dilombakan adalah pleci Buckstone atau pleci dada putih, pleci aure tetap populer di kalangan penghobi burung karena kicauannya yang merdu dan bervariasi. Dalam kompetisi, burung pleci dinilai berdasarkan kualitas suara, irama, durasi kicauan, volume, serta variasi lagu. Jika pleci aure dilatih dengan baik, burung ini dapat bersaing di lomba. Meskipun dalam beberapa wilayah ada preferensi khusus terhadap jenis pleci tertentu. Latihan yang rutin, pola makan yang baik, serta perhatian terhadap kondisi mental dan fisik. Burung sangat penting untuk mempersiapkan pleci aure agar siap berkompetisi. Pleci aure Zoosterops palpebrosus auriventer, atau lebih dikenal dengan burung pleci kuning, adalah salah satu jenis burung kicau yang cukup populer di Indonesia. Untuk merawat pleci aure secara optimal, diperlukan perawatan khusus yang meliputi aspek pakan, kebersihan, hingga lingkungan tempat tinggal. Berikut adalah beberapa tips khusus untuk merawat pleci aure. 1. Pakan. Fur, gunakan fur khusus pleci yang mengandung nutrisi lengkap. Pilih fur yang mengandung protein, lemak, karbohidrat, vitamin, dan mineral seimbang. Buah-buahan segar, berikan buah segar seperti pisang, pepaya, apel, atau jeruk sebagai tambahan pakan alami. Extra fooding EF, tambahkan pakan tambahan seperti ulat Hongkong, kroto, atau jangkrik kecil dalam jumlah yang tidak berlebihan. Ini penting untuk menambah asupan protein. Air minum, pastikan pleci aure selalu mendapatkan air bersih dan segar setiap hari. Anda juga bisa mencampurkan vitamin atau madu ke dalam air. Minum untuk menjaga stamina burung. 2. Kebersihan kandang. Rutin membersihkan sangkar. Bersihkan sangkar setiap hari untuk menghindari bakteri dan kuman yang dapat menyebabkan penyakit. Gantilah alas sangkar dan bersihkan tempat makan dan minumnya secara rutin. Penyemprotan ringan. Semprot burung dengan air bersih menggunakan spray halus setiap pagi atau sore untuk menjaga kesegaran bulu. Setelah itu, jemur burung sekitar 15-30 menit di bawah sinar matahari pagi sebelum jam 10 pagi, agar bulunya tetap sehat. 3. Penjemuran. Penjemuran rutin. Penjemuran sangat penting untuk menjaga kesehatan pleci aure. Lakukan penjemuran sekitar 30 menit hingga 1 jam di pagi hari. Jangan menjemur terlalu lama, karena bisa membuat burung stres atau kepanasan. 4. Pemasteran pelatihan kicauan. Pemasteran suara, latih pleci aure dengan suara-suara.
masteran seperti burung ciblek, kenai, atau suara alam yang lain untuk memperkaya variasi kicauannya. Pemasteran bisa dilakukan di pagi dan sore hari, atau saat burung beristirahat menggunakan suara rekaman atau burung lain. Pentingnya lingkungan yang tenang. Lingkungan yang kondusif, jauhkan pleci. Auri dari lingkungan yang terlalu bising atau penuh dengan predator. Hal ini penting agar burung tidak stres. Tempatkan sangkar di tempat yang sejuk dan nyaman, dengan sirkulasi udara yang baik. Dengan perawatan yang baik dan konsisten, Platy Airy akan tumbuh sehat dan memiliki kicauan yang merdu. Perhatikan kebutuhan gizi, kebersihan, serta lingkungan burung agar ia tetap dalam kondisi prima. Harga burung Platy Airy Venter di Indonesia bervariasi tergantung pada kondisi dan kemampuan burung tersebut. Untuk Platy Airy Venter yang masih dalam kondisi bahan belum gecor atau terlatih, harganya berkisar antara Rp100.000 hingga Rp200.000. Sementara itu, untuk pleci yang sudah gacor, harganya naik menjadi sekitar Rp250.000 hingga Rp400.000. Ada juga beberapa toko online yang menjual Platy Airy Venter jantan dengan harga mulai dari Rp70.000 hingga Rp99.000, tergantung pada kualitas dan lokasi penjualan. Terima kasih sudah menonton video ini tentang burung Platy Airy. Semoga informasi yang kami bagikan bermanfaat untuk kamu yang sedang merawat atau ingin memelihara burung ini. Jika kamu punya pertanyaan atau tips tambahan, jangan ragu untuk meninggalkan komentar di bawah. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe channel YouTube kami Kicau Pleman Nusantara, agar kamu tidak ketinggalan video menarik lainnya tentang dunia burung. Sampai jumpa di video berikutnya.